Amek, d acu la première idée-inek, neɣ? Acu ara k-id-iniɣ tura, pour l'instant, madam ur nwala ara, ur d-nnin ara, ur d-hdiren ara, tu peux rien, ad d-iniɣ, d acu ara d-iniɣ. Donc, ad terjuḍ ciṭuḥ bac, il faut attendre, ad d-iniḍ akk d acu ara d-inin, ad twaliḍ ṛṛay-nsen. Ad tḥeḍreḍ les meetings-nsen, meḥsub. Ah, bien sûr, obligé, obligé ad tḥeḍreḍ. Ad twaliḍ akk ṛṛay-nsen, après dinna tzemreḍ ad tefkeḍ ṛṛay-ik, ula d kečči, voilà. Ncallah, ad d-yefk Rebbi irgazen ad tt-iqeɛden, u ṣafi. Balak ad d-awin lxir. Balak ad d-awin ilhan. Ncallah. Parce que ttwalin ḥusent leḥwayeǧ, ncallah. Ad tvuṭiḍ keččini, normalement. Bien sûr, nvuṭi, obligé. Kečči daki, anda ara tvuṭiḍ? Daki Tizi Uzzu neɣ anda? Non, Tizi Ɣennif. Tizi Ɣennif. Yallah. Ncallah ad d-awin ilhan. Ncallah. D acu twalaḍ di tefranin akini, les élections? Toujours le même système, y a pas de, akka, kul aseggas akka, kul. Ur tḍmiɛeḍ ara ad d-awint kan ḥaǧa akka? Ur ḍmiɛeɣ walu. Walu, ur ḍmiɛeɣ walu. Toujours le même système. Wallah, toujours le même système. Toujours le même système, toujours lɛibad, lɛibad n zik, lɛibad n tura. Toujours. Ncallah ad yili lxir, ncallah. Ad d-awint lxir. Ncallah. Kečč anta lǧiha i telliḍ? Kini. Kini Mdelles. Mdelles. Tebdiḍ tesɛiḍ une idée akka ɣef anwa i ara tvuṭiḍ déjà neɣ xaṭi? Ah, sɛiɣ une idée. Teẓriḍ à peu près? Sɛiɣ plusieurs, ɛla kulli ḥal, mais kečč mačči candidat keččini. Ah. Moi, tvuṭiḍ ɣef yiman-ik. Eh, ncallah, mazal, mazal l'espoir. Ncallah ad d-awint lxir. Lxir, ncallah. Wali kečči les élections akini. Les élections agi, acu ad d-iniɣ, d lqanun iwajeb ad yili. Tḍemɛeḍ ad d-awint kra, ad d-awint lxir? Ncallah, mais ad d-awint Rebbi ccɛeb akka, ad d-yehdu Rebbi s lxir. Vraiment. Ad d-yehdu Rebbi s lxir. Sidi Rebbi ixleq-d aderɣal, ixleq-d win yettwalin. Ma yebɣa ad tsew lqahwa. Oui. Ah, deux tiers, ouais.